Hi there. Hi there. Mae gan o'r gwibdaith Afon Conwy. Clyddefau a hediau lladron fôr dychryn am ein bywydau peip yn ddŵr yw'r mastiau am ymryn o ddeunyddiau crau tyllog graffin hogyn o boncyffion wedi ei petriffeiddio i greu tirlun o sylfaeni ac arno adeiladu cartrefi gwynion cran sy'n costio 500 grand ond yr awyr las ar thi. Yw'r atyniad i mawr yn mi 9.1 am gwibdaith hanner awr y gwynt yn chwythu'r bwffon ar lygfa'r wefr i'r llygaid cynydde methu credu mod i'n dewis anwybyddu fy nghariad am rysiadwy yn lle'r gwylanod anorchfygadwy anorchfygol roedd y ddau bint o dip i'r capten roedd y ddau bint o dip i'r hogyn mae'r castell ar y gorwel yn coroni prynu'r tocyn gwibdaith Afon Conwy.